Jodono no kulong ko ni channel o angka tomong no ran channel subscribe khlaya ko angka subscribe khlai ready angka tal job advertisement tai online information related videos namo angka phaidi tini kaisa katal job advertisement alenai omong kha SIDBI ni bukhak tai rijak khabo Small Industries Development Bank of India ni bukhak tai omo exam center Agartala o tongo tomong no ro bank rogo interested tongkha angka apply khlai naidi Angkai o jagao tlanjaknai naidi requirement for officers in grade A o general stream sanda kamo angkai je Small Industry Development Bank of India o samung khalajak tongnai je samung khalai tongnai musungnai ro oro ruimano o jagao naidi post tlanjaknai assistant manager oro naidi vacancy tongo oro total vacancy tongo 100 ta tongo oro ST rong ni bagi 7 ta seat tongo angkai tomong no rok rena musung angkai apply khlai naidi omo Agartala no exam center tongo angkai oro sajaka naidi March ni 4 tarik joratei boni website o thangdi norok advertisement download khlaina angkai boni website o tongo full details norok mannai tomong no norok nangkha angkai sadi angani description o bo dang ri renai angkai norok naidi o jagao sajaka online registration ngai 4 tarik ni simi ngai angkai omo March ni 24 jora tei tongo angkai je bank rogo interested tongnai rok rena musung angkai o exam no rui naidi angkai o jagao naidi pay scale bo kaham no rujangnai oro niko 28,150 rupees omo rok tongo kwbangma different tongo angkai naidi oro saka naidi approx 70,000 omo rok hai angkai no rok tomung no bank rogo interested tongnai rok apply khlai naidi senior ST ni bagi 7 ta seat tongo angkai no rok boni website no bo kisa thangi visit khlai di boni website official website angani description no link ri ruana angkai omo online registration 4 tarik ni simi chengnai angkai je interested candidate tongnai rok 4 tarik ni ulo registration khlai di omo close ngai March ni 24 jora tei tongo angkai je candidate interested tongnai rok khlaina musungnai rok no rok confuse rong nangi tongkha angkai comment khlai di angkai angno jesung manchak help khlainai angkai tomong no rok takphana ni channel no subscribe khlaya khongkha angkai subscribe khlai ready angkatal job advertisement tai online information related videos namo angkai dinin bagai amsung nong chitung jotono no hambai